بسم الله، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. والصلاة والسلام على حبيب الأمين، سيدنا محمد. أنت لها يا إلهي لكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن العظيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Para haji, para muallimil Qur'an, para seppo, para anom, sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Samadhâjâna para ajunan, hadirin hadirat, nahdiyin nahdiyat, ma'asyiral muslimin wal muslimat, hafizakumullah. Sahibul Ma'had, keluarga besar dari almarhum birahmati Hayyul Qayyum, Bapak Haji Marzuki. Alhamdulillah, langkong dhimèn bhâdhân kaulâ ajunan wajib asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è malem samangkèn bhâdhân kaulâ ajunan kaparèngan nè'mat sè agung, nè'mat sè molja, nè'mat bisa hadir è dâlem majlis sè molja. Dalam rangka èngghi ka'dinto Haflatul Imtihan Yayasan Nurul Iman, sekaligus wisuda khatmil Quran dâri sadhâjâ santrè, santrè lakè', santrè binè', kalabân arepan dan do'a, kalabân harapan dan do'a, mandhâr moghâ èlmo sè èkaollè bâdâ è Yayasan Nurul Iman, mandhâr moghâ èdhâddhiyâghina èlmo sè manfaat, èdhâddhiyâghina èlmo sè barokah, èlmo sè adhâddhiyâghin potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan yang mengenyam pendidikan bâdâ è Yayasan Madrasah Nurul Iman, adhâddhiyâghin èlmo yang menjadikan abâ'na generasi-generasi bhâdhân kaulâ ajunan semakin dekat dengan Allah, sajân semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè sajân jhâu dâri Allah. Atamba èlmona, dhâbuna Kanjeng Nabi, atamba èlmona, bertambah wawasan dan pengetahuannya. Ananging ta' sajân atamba hidayana. Ta' sajân atamba rasa tako'en dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè justru menjadikan seorang hamba nèka para tarètan semakin dekat dengan Allah, justru sajân jhâu dâri Allah. Justru sajân jhâu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, As-Sayyid Alawi Al-Maliki adhâbu, "Sabatul ilmi," dhâbuna beliau. Dhâddhi, manfaat bân barokana èlmo, bân tetteppa èlmo ka'dinto, para tarètan, dijelaskan secara detail oleh beliau. Tetteppa èlmo ka'dinto, para tarètan, bil mudzakarah. Kalabân abâ' ka'dinto berusaha untuk mengulang-ulang kembali, mereview kembali, mungkin bahasa sè lebih keren, ngghi. Mereview kembali, mereplay èlmo-èlmo sè èkaollè bâdâ è Yayasan Nurul Iman. Dhâddhi bânnè marè-marè, bânnè. Dhâddhi, kadhâng para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, saamponna èwisuda khotmil Qur'an, bin nadhar, otabâna èwisuda khotmil Qur'an bil ghaib, pas ta' omao polè sè maca Al-Qur'an. Nèka kalèro, kalèro ta' kalèro? Kalèro. Justru para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ajunan harus mereview kembali, mengulang kembali. Ponapa èlmo sè èkaollè bhâdhân kaulâ ajunan, sè èkaollè potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan, bâdâ è Yayasan Nurul Iman ka'dinto, para tarètan. Bân bhâdhân kaulâ ajunan kodhu bisa menerapkan èlmo ka'dinto di tengah-tengah masyarakat, mengamalkan èlmo. Karena èlmo ka'dinto, para rabu, ca'èpon dhâbuna ulama, "Al-ilmu bila amalin lam yakun, wal amalu bila amalin lam yakun." Dhâddhi, èlmo sè ta' èamallaghi nèka tadâ' carètana. Tadâ' carètana èlmo nèka ta' èamallaghi. Bânnè parsoalan bânnya' bân sakonè'an, bânnè. Nèka para tarètan. Bânnya' èlmona. Tapè cerrè' korang lambâ' di dalam nasyrul ilmi, menyebarkan èlmona, nèka ta' manfaat nyamana. Nèka para tarètan, ta' bânnya' èlmona, sakonè' èlmona kèng lambâ'. Aparèng pangaonèngan bânnè ghun pèra' ka abâ'na, bânnè ghun pèra' dâ' ka kaluwargana, tapè tatangghâna, tan-tarètanna, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Maka ka'dinto sè èkoca'aghi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Sabatul ilmi bil mudzakarah. Bahkan resolusi pendidikan pertama ka'dinto para tarètan yang diabadikan neng dâlem Al-Qur'an, bân ka'dinto aropa'aghi wahyu sè pertama yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Napa dhâbuna Pangèran? "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam." Jadi, resolusi pendidikan pertama, nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, resolusi pertama pendidikan è dâlem aghâma ka'dinto, para tarètan, èngghi ka'dinto kalabân abâ' memperbanyak membaca, èpakon mabânnya', mangulang-ulang. Ponapa sè ampon èkaollè bhâdhân kaulâ ajunan, potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan, bâdâ è pondhuk pesantren, bâdâ è Yayasan Nurul Iman nèka, insyaallah manfaat barokah èlmona. Amin ya rabbal. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sabatul ilmi bil mudzakarah. Nèka para tarètan, ma' dhâddhi panjhennengngan. Akadhi dhân kaulâ ghi' sè nèka kèya. Nèka para tarètan. Ngaollè èlmo bâdâ neng pondhuk pesantren Hidayatul Mubtadi'in Lirboyo. Nèka bânnè èpennèng, yu. Èbukka' kètabbhâ. Mon ta' èbukka', para tarètan, para rabu, materi kaangghuy konjhângan napa, pas? Dhâddhi, napa? Para tarètan, dhâddhi èbukka', kètabbhâ èbukka', direview kembali, diulang kembali. Nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi, akadhi dhân kaulâ, para tarètan, termasuk Abah almarhum Hadratil Walid nèka Kè Saiful. Nèka para tarètan, beliau nèka bânnè ghun pèra' senneng maca, bânnè. Tapè beliau ka'dinto senneng merangkum. Beliau ka'dinto para tarètan allama bil qalam, senneng menulis. Nèka para tarètan. Bânnè karangan manabi almarhum Abah nèka ta' ngarangan kètab, bhunten. Nèka para tarètan. Tapè almarhum Abah ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Napa-napa bhârâng-sabhârâng keterangan-keterangan nèka dâri para kiai, dâri para alim ulama, dâri para habaib, ètolès sarengngan almarhum Abah nèka para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ma' dhâddhi keterangan-keterangan, onjhângan, Sè nya'-bânnya'an onjhângan, ghuru. Ka para tarètan. Dhâddhi ècatet bi' almarhum Abah. Nalèkana ampon beliau nèka andi' kepentingan, para tarètan pèra' karè mokka'. Nèka. Sèra sè èonjhâng bi' almarhum nèka para tarètan, santrè nèka nyaman nojjhu. Nèka para tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi memang harus belajar. Mon ta' ajhâr para tarètan, ta' kèra bisa. Mon ta' ajhâr, ta' kèra bisa para tarètan. Mèlana orèng-orèng nèka, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, sè èkasokanè dhâddhi orèng-orèng sè mapan. Sè èkasokanè dhâddhi orèng-orèng sè bhâjrâ, orèng-orèng sè ontong, èpapènter, èpacerdas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem urusan-urusan agama. Mèlana sampèyan mangkèn nèka cokop bhunga, bhunga ta' bhunga? Senneng ta' senneng? Senneng, bhunga. Ngolatèn potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan ghellâ' maos Al-Qur'an, menghatamkan Al-Qur'an, bhunga abâ' sebagai orèng seppo cè' bhungana, cè' sennengnga. Karna bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Akrimul ulama," amolja'aghina dâ' ka ulama, amolja'aghina dâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo. "Fa innahum indallahi kurama," karna orèng-orèng sè andi' èlmo bhâkal ngolè dârâjhât sè tèngghi neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Dhâddhi sè ngobâ'â nasib kaulâ bi' panjhennengngan nèka, ayu, bânnè nasab sè mamolja abâ' nèka. Manabi èmot dâ' ka dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ Kiai Haji Abdul Karim, para tarètan, tanpa nasab. Ta' osa bu-ngambuwâghi nasab. Nèka para tarètan. Karna nasab nèka ta' paghi', ta' kèra bâdâ ghunana. Maghâli, Pak, ghi? "Fala ansaba bainahum wala yatasaalun." Kan dhâbuna Pangèran. Molaè ètiyop, èserrop trompet nèka para tarètan paghi' neng arè kiamat. "Wa idza nufikha fis sur, fala ansaba bainahum wala yatasaalun." Tadâ' sè nyamana nasab, pon. Tadâ' bhângsa kiyaè, tadâ' bhângsa habaib, tadâ'. Sami kakabbhi rata di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka para tarètan, sè abhidhâ'aghi nèka coma sèttong, èssèna atè nèka. Ngerti, Pak, ghi? Èssèna atè nèka. Èssèna atèna kaulâ bi' panjhennengngan nèka, Pak, yu, èyessè'è kalabân ponapa? Mon èyessè'è kalabân iman, mon èyessè'è kalabân katakwaan bân rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah molja odi'na. Amin ya rabbal. Èdhâddhiyâghi orèng-orèng sè molja, yang dhâbuna Husnan, orèng-orèng sè molja ghâlujâ. Amin ya rabbal. Amin, Allahumma. Karna mon abhânta masalah nasib, ghi padâ ta' onèng. Karna embiyan sebagai orèng seppo, jhâ' nè'-kènè' atè. Jadi sekolah, Bu, engko' kan ana'na ta' tanè toto. Ana'na mambung kalatan, apa sè èambuwâghi, Bu, jhâ' ngoca'an sanèka. Ka para tarètan. Rekkès bhântowanna panjhennengngan, tangèssa panjhennengngan, adu'aaghi dâ' ka na' potona. Mèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, semma'an èkatarèmana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Mèlana sebagai orèng seppo, lebbi-lebbi orèng seppo binè'. Yu, ghi? Orèng seppo binè', karna orèng seppo binè' nèka madrasatul ula. Madrasah sè pertama. Mèka para tarètan. Dhâddhi na'-kana' nèka bânnya' onèng. Ghi kan kadhâng dhâri rèng seppo la, ghi, bâ' rèng seppo binè', ghi. Bânnya' onèng nèka dhâri rèng seppo binè', mon rèng seppo lakè' apa? Mèka para tarètan, pèra' tao aghâbây. Mon soro aghâbây, cè' bhâjhengnga. Mèka para tarètan. Tapè adidik ana' nèka, masya Allah. Mèka para tarètan. Mèlana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mèka para tarètan. Dhâddhi nyarèya èlmo, molaè dhâri ghi' masana abâ' nèka èghindhung bi' èbhu para tarètan ilal lahdi, sampè' ghulâ bi' panjhennengngan nèka sobung omor, mèlana tadâ' kasèppa orèng nyarè mè' ca-kanca tan-tarètan bersalam rèya. Mè' ta' sempat sè mondhugghâ, enggak para tarètan. Dhimèn ta' sempat sè mondhugghâ. Aromasa kasta mangkèn, duh, kastana yâ ta' mondhuk ompamana. Tadâ' kasèppa, kor-kor embiyan kenceng sè ngajhiyâ. Nèka para tarètan hadir ka majlis-majlis èlmo, insyaallah. Nèka para tarètan manfaat bân barokah kèya èlmona. Amin ya rabbal. Amin Allahumma. Mèlana tadâ' kasèppa, tadâ' kasèppa. Sampè' bilâ bhâi, po. Nèka para tarètan. Alamon pangajiân nèka jhât èformat kalabân ngajhi, ngajhi seppowan nèka. Kan èngghi? Ngajhi seppowan. Nèka para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngajhi seppowan sè ta' onèng, alhamdulillah, barokana bâdâna pangajiân, èparèngè onèng terhadap fadilana èlmo. Yâ ta' ghun pèra' fadilana èlmo malolo. Nèka para tarètan. Nyarè sango polè neng acara pangajiân. Bhâkal abâ' para tarètan, è nalèkana èdhikanè oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu, karna bâdâ sèttong sa'at, bâdâ sèttong bâkto, è nalèkana ghulâ bi' panjhennengngan nèka bhâkal palèman dâ' ka ajunanèpon Allah. Bilâ bâktona? Lo, bisa atanya ka ghulâ, yâ. Padâ ta' tao. Nèka para tarètan kan èngghi, yâ. Nèka para tarètan. Dhâddhi, mon abâ' nèka abhânta masalah ruh, mon abâ' nèka para tarètan abhânta masalah bilâ ghulâ bi' panjhennengngan nèka sè notopa omor, para tarètan, wallahu a'lam. Sadhâjâna ka'dinto para rabu, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala sè Maha Ngaonèng. Tapè abâ' nyo'on dâ' ka Allah, mandhâr ghi' èparèngè lanjhâng omor, èparèngè barokah omor. Amin ya rabbal. Balina Ramadan, dâpa' ka bulân Ramadan sè barokah nèka. Amin ya rabbal. Sè korang tello arè, apasa, ko? Kan sanèka. Para tarètan. Para rabu sè bâdâ ghi' èngghi, yâ, mènta apasa. Entar ka pasar, ka benda bâsa. Ka para tarètan, nyarè bârung sè bâdâ salambuna. Lor-nyellor ka dâlem. Bâdâ campor satobung. Ka para tarètan, kenyang. Kenyang ta' kenyang? Keluar dari bârung, sat magesap, colo'. Tuh, lapar kok. Padahal ngabi' satobung. Torè bhungana ghulâ bi' panjhennengngan menyambut datangnya bulan Ramadan nèka, para tarètan. Karena oleh jaminan dari Ghustè Kanjeng Nabi, "Man fariha," pasèra orèng sè bhunga, senneng menyambut datangnya bulan Ramadan, "Harramallahu jasadahu 'alan niran." Haram jasadda èsento apoy naraka. Apoy naraka. Nèka, bân bhunga nèka, dâ' remma mon abâ' nèka sampè' apasa è bulân Ramadan. Pas ta' bâng-tobâng para tarètan. È sabbhân-sabbhân arèna abâ' ngalaksana'aghi napa sè dhâddhi kawâjibhân dâ' ka bâdân kaulâ ajunan. Maka bâlessanna nèka ca'èpon dhâbuna Pangèran, nèka para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, "Wa ana ajzi bihi." Orèng-orèng sè apasa è bulân Ramadan salama 30 arè, engko' sè malessa, dhâbuna Pangèran. Bân ghânjhârân-ghânjhârânna orèng apasa nèka para tarètan, tidak pernah ada penjelasan yang lebih detail. Nèka para tarètan, sakèng bâri' aghungnga ghânjhârânna orèng-orèng sè apasa bâdâ è bulân Ramadan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka omor èpadâpa' ka bulân Ramadan, para tarètan, bân èpadâpa' polè ka bulân Ramadan sè bhâkal dâteng. Amin ya rabbal. Amin Allahumma. Ghânèka sè èkoca' omor sè manfaat, omor sè barokah. Èlmo sè barokah, omor sè barokah. Nèka para tarètan, omor sè dâ' remma. Omor sè barokah nèka para tarètan, kebaikan yang pernah kita lakukan, kabhâghusân sè pernah èlakonè ghulâ bi' panjhennengngan akan terus dikenal. Kabhâghusânna nèka sampè' ghulâ bi' panjhennengngan nèka notop omor kalabân husnul khotimah. Enga' Kè Hosnan, Kè Mu'is, para tarètan, Koncèr, Kè Abdul Mu'is Tirmidzi. Nèka para nèka omor-omor sè barokah. Nèka para tarètan, Kè Hasan, seppo Bingo. Sekalipun beliau ka'dinto ampon sobung omor, nèka para tarètan. Karena jhân sè ghellâ' omorra barokah. Alhamdulillah, sè entar nyabis ka Beringin, bânnya' ngremmet, cè' ngremmet. Entar nyabis ka astana Kè Hosnan, nèka. Entar nyabis ka astana Kè Hosnan, tabarrukan neng astana Kè Hosnan. Notta' sadhâjâ hajhâddhâ para tarètan. Neng ajunan almarhum Kè Hosnan, è astana almarhum Kè Hosnan. Karena pancèn kodhu saka'dinto. Dhâddhi abâ' mon ta' bisa mangghu' terhadap kersana Allah Subhanahu wa Ta'ala, para tarètan. Dhâddhi bâdâ ghuru sè mangghu'aghina, sanèka maksodda. Mon abâ' nèka aromasa ta' mampu kaangghuy ajhângngo dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ ghuru sè ajhângngowaghina. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mèlana jhâ' yal-mèyal, jhâ' sampè' bhâdhân kaulâ ajunan mettal dhâri jhâlânna ghuru-ghuruna bhâdhân kaulâ ajunan. Insyaallah, mon abâ' nèka bâdâ è jhâlânna ghuru, èparèngè salamet kaulâ bi' panjhennengngan. Amin ya rabbal. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi omor sè barokah, nèka para tarètan, akan terus dikenang kebaikannya, sekalipun abâ' nèka ampon sobung omor. Nèka para tarètan. Sè nyabis ka astana Kè Seppo, Kè Hosnan nèka bânnya'. Sampè' samangkèn bhuru sabbhân malem napa? Jumat Manis, ngghi. Kemmès sore ghuru pon moy-tamoy dhâri Madhurâ, dhâri Lumajang, dhâri Probolinggo, bânnya' para tarètan. Kèng alhamdulillah ta' nyèpper ka compo'. Kèra ghâbây lèbât-lèbât. Alhamdulillah, sokkor ghi. Yâ, bâdâ tong duwâ' kèra. Kènè' sè kennal. Mon sè ta' kennal adâ'. Ghâbây lèbât-lèbât. Masyarakat Darussalam jhâ' sanèka. Bâgiyân lu, nah. Mè' teppa' entar nyabis ka astana Kè Seppo. Ngop-songop kèyaè kan sanèka. Bârâs teppa' sakè' kan sanèka para tarètan. Lebbi dhân kaulâ ta' parlo nyabisina para tarètan. Kan cokop moy-tamoyan. Iyâ, moy-tamoyan ngono lho, Pak. Boleh deh, iyâ, Pak. Rodi kèyaè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi abâli polè, Pak, ghi. Dâ' ka keterangan sè awal, sabatul ilmi bil mudzakarah. Tetteppa èlmo ka'dinto kalabân abâ' mengulang-ulang kembali ilmu yang kita dapatkan. Insyaallah manfaat barokah. Amin ya rabbal. Bân sè nomor dua, para tarètan, wa barakatuhu, wa barakatul ilmi. Barokana èlmo nèka para tarètan bil khidmah. Kalabân abâ' ka'dinto para rabu khidmah ka ghuru, niyat ngladhinè abhânto dâ' ka ghuru. Nèka para tarètan, bânnè pas langsung molè dhâri pondhuk. Abâ' kodhu males dhâdhâ ka ghuru. Abâ' kodhu bisa males dâ' ka jasa-jasana ghuru. Selama 6 taon. Nèka para tarètan ampon menyerap èlmona ghuruna. Dhing la marè. Nèka para tarètan. Dhing pon marè madrasana. Dhing pon marè sakola formalla. Nèka para rabu. Ta' omaosa khidmah akana ka ghuruna. Nèka para tarètan. Pas langsung bâlèman nèka, no. Dhâddhi barokana èlmo nèka kalabân pangabdiyân polè. Niyat ngabdi dâ' ka ghuru nèka para tarètan. Palèng enten mon neng compo' nèka. È program sataon masa pangabdiyan santrè nèka. Ta' èkèrèm ka jhâuna enten. Cokop para tarètan ngajhâr abhânto bâdâ neng pendidikan sè ampon bâdâ neng pondhuk pesantren. Nèka è program sè ka'dinto. Sè bisa khidmah nèka ta' pas sadhâjâ mon polana, sèttong duwâ'. Tapè mon abâ' nèka para tarètan, khidmah ongghu-ongghu ka pesantren. Dhing la palèman ka'dinto ka masyarakat. Manfaat bân barokana èlmona nèka para tarètan sajân èrassa'aghi, sajân aromasa abâ'na ka'dinto para tarètan, para rabu, jhâ' yen ka'dinto barokah bân manfaata èlmo sè èparèng olè ghuru. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, wa barakatuhu, barokana èlmo ka'dinto para tarètan bil khidmah. Kalabân abâ' ka'dinto niyat ngladhinè ka ghuru. Enga' Kè Hosnan nèka. Kè Hosnan ka'dinto para tarètan, para rabu, ngajhi ka kè seppo nèka secara formal, formalitas. Teppa' neng dâpor, mèrengngaghi dhâbuna Kè Hasan seppo kènggu, èkaatè bi' kè seppo, bi' Kè Hosnan nèka para tarètan. Dhâddhi ta' ngajhi akadhi santrè-santrè sè laèn manabi Kè Hosnan nèka bhunten. Kè Hosnan nèka ro-sorona kon-pakonna almarhum Kè Hasan seppo. Entar ka pasar, makon Madra'i. Nèka para tarètan, karna ampana Kè Hosnan nèka Kè Madra'i. Entar ka pasar, makon Madra'i. Nèka para tarètan. Amassa' makon Madra'i. Sampè' para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, Kè Hasan seppo Genggong nèka ta' segghâr makon Kè Hosnan nèka para tarètan kaangghuy nyessa' beddhing. Onèng beddhing, ngghi. Beddhingnga sampèr para tarètan. È nalèkana Nyi Guru ka'dinto rajina Kè Hasan seppo ka'dinto melahirkan Kè Hasan sè ghuru jârèya. Subhanallah, èpakon sassa. Ma' ta' barokah èlmona. Nèka para tarètan. Ma' ta' barokah odi'na almarhum Kè Hosnan nèka. Jhâ' èyessè'è kalabân pangabdhiyân sadhâjâ. Bahkan ta' seggân Kè Hosnan nèka para tarètan, mètorot è dhâlem carètana. È nalèkana sello'an Nyi Guru nèka para tarètan, sello'an ghuruna, rajina Kè Hasan seppo Genggong nèka, ponapa para tarètan? Maso' ka dhâlem pacarrèn, tasellem ka dhâlem pacarrèn. Kè Hosnan nèka para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, langsung ngacebbhur, Pak. Ta' ghung-nangghung, ta' nga-satengnga, ta' padâ santrè mangkèn. Mon santrè mangkèn kan ghi' nyarè tek-cotek, ghi' nopo ta'? Lho, jhâ' kasello', jhâ' ngèrèng cotek. Bilâ sè ètemmowa? Ghi' nopo ta'? Tapè Kè Hosnan bhunten. Ridha abâ' nèka para tarètan berkotor-kotoran, èngghi. Nèka para rabu, karna ngalaksana'aghi napa sè dhâddhi papakon dhâri ghuruna. Mèlana para tarètan bisa èrassa'aghi samangkèn barokah bân manfaat pangabdhina abâ'na ka'dinto para tarètan dâ' ka ghuruna. Jangankan pottrana, kapoy-kompoyya mèlo barokah, mèlo barokahna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dhâddhi pancèn, nèka para tarètan, barokahna èlmo ka'dinto, para rabu, kalabân abâ' ka'dinto, para tarètan, khidmah ka ghuru. Mon abâ' nèka khidmah ka ghuru, ta' osa bânnya' èlmona, sakonè' èlmona, insyaallah barokah. Amin ya rabbal. Bân sè nomer tello', para tarètan, para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, sè nomer tello', wa naf'ul ilmi. Wa naf'ul ilmi, manfaatta èlmo ka'dinto, para tarètan, para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, biridha syaikh, kalabân ridhona ghuru, kalabân ridhona ghuru, nèka para tarètan. Dhâddhi, mon pon èridhoè bi' ghuru, èhlas ghuruna panjhennengngan, karana parlo manabi ampon pottrana panjhennengngan nèka lastarè, èngghi. Ngajhi bâdâ neng Yayasan Nurul Iman. Nèka para tarètan, karna èsabâ' èpamapan. Èpamapan, ta' èpamapan? Èpamapan. Entar ka pak ghuru ngajhina, entar ka kiyaèna, masra'aghin ka kiyaèna. Saka'dinto jhughân para tarètan è nalèkana ampon palèmana. Apamit kadâ'. Ghi' sè onèng rèng seppona, èngghi nopo bhunten? Nèka para tarètan, sè onèng rèng seppona. Bânnè pas ponapa langsung èsabâ' palèman, bâ'na lulus, lè, Cong. Ayo la molè la. Sambi la rèng kèssèn la, lemari la. Bo. Èntarèn kadâ' kiyaèna. Èngghi nopo bhunten? Apamit ghâllu. Mator. Sakalangkong ka'dinto kiyaè. Ajunan ampon membimbing pottra-pottrèna abdhina selama 6 taon, bâdâ neng pondhuk pesantren, nyo'on ridho'en ajunan, Kiyaè. Nèka para tarètan, insyaallah. Mon pas Kiyaè nèka adhâbu, "Èngghi, Pak, Bu, ghulâ ridho terhadap èlmo sè èkaollè pottrana panjhennengngan bâdâ è pesantren ka'dinto." Insyaallah, Pak. Nèka para tarètan, manfaat èlmona. Amin ya rabbal. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ghânèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Mon urusan pangkat can sè ghellâ', kabbhi Pangèran sè ngator. Mèra ta' abâ' ta' ollè nè'-kènè' atè. Abâ' adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, arekkès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhârâ potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan andi'â pangkat sè tèngghi. Amin ya rabbal. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nèka para tarètan, para rabu. Karna can sè ghellâ', bânnè nasab sè mamoljâ'â. Nèka para tarètan. Bânnè nasab sè mamoljâ'â. Tapè èlmo, para tarètan, yang akan memberikan kemuliaan dâ' ka potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan. Dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Abdul Karim, "Tanpa nasab, ilmu pun jadi." Ta' osa bu-ngambuwâghi masalah nasab, èlmo sè madhâddhiyâ potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâddhi, manabi èlmo ka'dinto, para tarètan, yang dikedepankan, insyaallah, ya, para rabu, apa yang dicita-citakan potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan akan tergapai sadhâjâna. Amin ya rabbal. Amin, Allahumma. Nah, urusan nasib nèka can sè dâ' ta' onèng, èngghi napa bhunten? Para tarètan, nasib, pangkat, dâ' ta' ngaonèngè, para tarètan, pola, pola, sè ra onèng kan sè. Dhâri potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan. Nèka para tarètan, bâdâ sè èangka' dârâjhâddhâ oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhi presiden, ompamana. Orèng dimma? Orèng Darussalam. Mungkin ta' onèng taon 2000 sanapa nèka. Baik. Dhâddhi bupati Bondowoso, orèng nomor sèttong neng Bondowoso, kan kobâsa. Kobâsa ta' kobâsa? Nèka orèng dimma? Orèng Darussalam. Nèka para tarètan, dhâddhi bupati. Subhanallah. Nèka para, mon pon èkasokanè dârâjhâddhâ oleh Allah, èangka' dârâjhâddhâ oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para tarètan. Tapè sabhâligghâ, manabi orèng-orèng nèka ampon èkasokanè dhâddhi orèng sè èna oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' mandeng nasab ghânèka, bos. Nèka para tarètan. Masalah katoronan kiyaè, saudara. Katoronan kiyaè, katoronan ulama, tapè èkasokanè dhâddhi orèng sè èna oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal èpaèna oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Carèta neng dâlem Al-Qur'an korang napa, para tarètan? Carètana Kan'an bin Nuh. Nèka bânnè ghâmbhârâ sakadâr pottrana kiyaè, bânnè pottrana kiyaè. Tapè kanadriyâ ka abâna, para tarètan. Ta' andhâ' dâ' ka atoran-atoran abâna. Mèyal dâri jhâlânna, mettal dâri jhâlânna abâna, ta' salamet Kan'an nèka, para tarètan. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ta' salamet Kan'an nèka. Maso' daripada golongan orèng-orèng sè khasirin. Sala sèttong bentuk usahana ghulâ bi' panjhennengngan, para tarètan, èngghi ka'dinto masakola, èpangajhi, èpamondhuk, nèka para tarètan. Karna ka'dinto aropa'aghi sèttong inisiatif ghulâ bi' panjhennengngan. Kaangghuy dâ' remma para tarètan ajâgâ generasi-generasina ghulâ bi' panjhennengngan. Otama'èpon para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, di dalam pergaulannya. Ma'lè bâdâ rèm-arèmanna. Nah, nèka. Karena bânnya' èlmona, tapè sala pergaulanna, para tarètan. Kata pepatah mengatakan, "Karena mila sedikit, rusak susu sebelah." Pepatahnya, korang tadâ' sè apal. "Karena nila sedikit, rusak susu sebelanga." Nèka para tarètan. Karena nila sakonè', noda yang sedikit, maka akan rusak, para tarètan, susu sebelanga. Susu sajembung nèka. Anggep napa sajembung nèka. Karena nila sedikit, rusak susu sajembung, para tarètan. Para rabu, lha nèka. Ghâmbhârna abâ' nèka, para tarètan, manabi sala di dalam bergaul. Mèlana Kanjeng Nabi nèka makon ka bâ'-abâ'ân untuk memilih siapa yang akan kita jadikan sebagai seorang teman. "Ar-rajul ala dini khalilihi falyanzur man yukhalil." Orèng lakè' nèka tergantung dâri aghâmana kancana. Mon aghâmana kancana mapan, maka mapan. Sabhâligghâ, para tarètan, mon aghâmana kancana ta' mapan, noro' ta' mapan. Ulama adhâbu, para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, "Idza kunta fi qaumin," yâ nalèkana abâ' nèka hidup bermasyarakat, "fasahib khiyarahum," sè pakon èkakanca nèka, para tarètan, orèng-orèng sè mapan, orèng-orèng sè bhâghus, orèng-orèng sè andi' akhlak sè saè. "Wa la tashabil ardha," bân jhâ' sampè' abâ' nèka, para tarètan, akanca bi' orèng-orèng sè ta' mapan. Maksodda ta' mapan tèngkana, ta' mapan haliyana, ta' mapan akhlak karimana, para tarètan. Ta' andi' akhlak sè mapan, ta' andi' akhlak sè bhâghus, jhâ' kabhâreng. "Fatarda ma'ar radhi." Maka bâ'-abâ'ân nèka mon akanca bi' orèng-orèng sè ta' mapan, can sè ghellâ', para tarètan, bhâkal noro' ta' mapan sakalè. Ghânèka para rabu. Dhâddhi ngèrèng jâgâ pergaulan potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan. Otamana bâgiyân cèng-lancèng nèka bân parabân. Ghânèka para tarètan, jhâ' patè aghâlâjhârân, Bing. Cong. Bâdâ congka-congka. Jhâ' ghâlâjhârân lon-alon. Nèka, kella sareng bersalam. Lon-alon. Nèka para tarètan. Entar ka kamma polè, entar ka kafe, nongkrong salar-kellar. Nèka para tarètan. Nyarè sè manfaat. Kan sanèka, perkumpulan-perkumpulan ilmu, entar ka sholawat, entar ka sholawatan, entar ka sholawat Al-Madinah, para tarètan, yang dirintis oleh Abuya Kiai Haji Muhammad Hasan Abdul Muiz Tirmidzi, entar. Cuma tempat libur neng kasa, entar ka Beringin, kan sanèka. Lagi nuhut, nèka salah sèttong pengendalian kenakalan-kenakalan remaja, noro' sholawatan sè antengan èbukka' antengan. Aromasa todus. Nèka para tarètan. Sè akalongan, bâgiyân kè'-lakè', ro. Kan bânnya' sè akalongan. Nèka para tarètan, asemmir. Diterima reng-barengan dulu. Nèka para tarètan, entar ka sholawatan, barokana sholawat, saamponna ollè saponapa bulân, sè asemmir, ècokor obu'na. Nèka para tarètan, karna asemiran. Sè akalongan èbukka' kalongnga, sè antengan para tarètan èbukka' antengan. Nèka para rabu. Bahkan bâdâ sè ètindhi' para tarètan. Ètindhi' èlongnga, ètongar jâ'ân. Napa bâdâ sè nga' ghâruwa? Atongaran ghâruwa na'-kana'. Ghenteng jâ', yâ, ghenteng nga' apa? Para tarètan. Sè ghenteng, yâ, enga' sè neng adâ', rè, ghenteng-ghenteng. Para tarètan. Bahkan neng timon sè atongaran, para tarètan. Para rabu secara adat pon ta' mapan. Lagi nuhut, nèka para rabu. Karena pon di luar kebiasaan. Nèka para rabu. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Lho, barokana sholawat yang dirintis oleh para kiai, para alim ulama, alhamdulillah, perubahannya nèka, nèka para tarètan, sangat signifikan. Banyak daripada majelis-majelis ka'dinto para tarètan digandrungi oleh para pemuda-pemudi. Banyak. Ibu entar ka lon-alon, kan iki? Ibu entar ka sholawat. Nèka para tarètan, para rabu. Tembhâng mon-temmon. Iki nuhut. Ibu entar ka sholawat. Ibu entar ka sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Barokana sholawat nèka jhâ' rajâna, yu. Barokana sholawat nèka jhâ' rajâna. As-Sayyid Alawi Al-Maliki Al-Hasani adhâbu, "La a'dhama li tafrijil kurabat, wala li daf'il muhimmat, wala li jalbir rizqi, la a'dhama min wirdis shalah wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Jadi, sobung amalan sè lebbi mandhi. Nah, nèka. Nèka ghâbây dhi' endi' nèka, Ki? Ghâbây dhi' endi' amallaghi, Mbah? Sanèka. Nèka para tarètan. Jadi, sobung amalan sè lebbi mandhi, sobung amalan sè lebbi mustajab, para tarètan. Kaangghuy ponapa? Lidaf'il kurabat, maèlang kasossa'an. Wala lidaf'il bala, maèlang bhâlâi, macem-macem bhâlâi bân panyakèt-panyakèt nèka. لدفع البلاء ولا لجلب الرزق, bân sobung amalan sè lebbi mandhi kaangghuy karejekkèyan, maghâmpang urusan-urusan ghulâ bi' panjhennengngan, sobung sè lebbi mandhi, kecuali abâ' nèka para tarètan, لا أعظم من ورد الصلاة والسلام, kecuali bâ'-abâ' nèka maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mon bânnya' bâcaan shalawatta, nèka para tarètan, insyaallah napa sè èkahajat ghulâ bi' panjhennengngan, insyaallah èparèngè tekka hajat. Amin ya rabbal. Amin Allahumma. Panyakèt-panyakèt sè nako'è ka bâdân kaulâ ajunan, enga' corona nèka. Nèka para tarètan yang sudah 1 tahun lamanya, nèka para tarètan, menghantui masyarakat Indonesia. Bahkan para rabu, efek daripada corona nèka para tarètan, ra'-para' ghulâ ngokoda dhâddhi kèyaè. Ongghuwân nèka para tarètan. Pangajiân libur. Para tarètan, orèng parlowan ta' aparlo. Para tarètan, sataon bhenteng. Ara' ngokoda, alhamdulillah. Mangkèn pon bâk mendhâ, pon. Pon molaè èonjhângè, nèka para tarètan. Alhamdulillah. Bhâreng ngabâssaghi, ngabâssaghi kèyaè, nèka para tarètan. Bâk rajâ. Nèka para, arèya sè èkoca' rejhekkè sè wa-buwa ngarèya, yo. Lagu mik molaè èsangoè. Belum, nah, nèka para tarètan. Mon èsangoè, kan èngghi. Kadhâng mon teppa' apes, ya apes, iyâ. Bâdâ kadhâng apes. Apidato tegger sejjhâ', nèka para tarètan. Tinggal preman, èsangoè, mon polana, kèng tèpès, kèng tèpès. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Nèka para tarètan. Ghi mon polana bânnè sè iyâ lebbi ghulâ. Alhamdulillah. Jhâ' sakèng èamplopè bi' Samsul, amploppa haram èbuwâng bi'. Èssèna maso', kan? Buwâng bi' sè èssè lagi gendeng, gendeng. Alias Yai Munggen. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. اللهم صل على محمد. Ghânèka para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi kalabân barokana shalawat, abâ' nèka sè ghellâ', macem-macem panyakèt nèka, yu, insyaallah bisa ètangkès para tarètan. Amin ya rabbal. Bân rejekkèna ghulâ bi' panjhennengngan akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokana abâ' nèka maos shalawat. Mon dhâri Kè Hosnan, shalawat nariyah 11 kalè. Marè asar, kok istiqomah ghânèka. Otabâna bâgiyân trè-santrè polè. Karena neng daerah Bârâsalam nèka bâdâ'ân. Kan jhughân mon neng compo' nèka para tarètan. Manabi neng compo' ka'dinto wiritan na'-kana' ka'dinto, para rabu ghi' pajhân shalawat ampon. Shalawat Masisiyah, shalawat Nariyah, shalawat Tibbil Qulub, shalawat Ibrahimiyah, shalawat Fatih, para tarètan. Bân macem-macem shalawat, nèka ampon sè èbâca na'-kana', bân è pondhuk pesantren, nèka para tarètan. Insyaallah, kalabân barokana shalawat dan segala urusan karejekkèyan ghulâ bi' panjhennengngan, insyaallah èparèngè ghâmpang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Mon nèro Kè Hosnan, shalawat Nariyah 11 kalè. Nèka para tarètan. Ghi mon ngalampa'aghi sè lebbi bânnya'an, 4444 kalè ghi ngèrèng. Ya, kon jhâ' kadhibi'in nèka. 4444 èkadhibi'in. Nèka para tarètan. Ghi ta' rè-marè, Pak. Ghi lho, ta'. Nèka para, mon èkarobhudhin. Nèka para tarètan. Akadhi program sè ampon bâdâ neng Kabupaten Bondowoso nèka. Ditempatkan è balai-balai dhisa, è Bârâsalam, para tarètan bân daerah-daerah sè laèn. Masyarakat ka'dinto, para rabu è sabbhân-sabbhân malem ponapa maos shalawat Nariyah 4444. Insyaallah, nèka para tarètan kalabân maos shalawat Nariyah 4444 secara berjamaah. Insyaallah, abâ' nèka bhâkal èreksa oleh Allah, bhâkal ngaollè penjagaan dari Allah Subhanahu. اللهم صل على محمد. Allahumma shalli ala Muhammad. Hebat sholawat nèka sè terakhir nèka, Pak. Hebat sholawat nèka, para tarètan, bisa ngobâ amal. Amal ghulâ bi' panjhennengngan, nèka para tarètan. Sè andi' catatan-catatan amal-amal yang kelam, andi' catatan-catatan amal-amal sè jhubâ', ècatet è Lauhil Mahfud sebagai orèng sè calaka', ompama. Barokana abâ' nèka maos sholawat, para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâkal èobâ catetan amalla oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ècatet sebagai amal sè ngontongaghi ka abâ'na. Kanapa-napa, para tarètan, abâ' bânnya' maos sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkèn bulân Sya'ban nèka, para tarètan, jhâ' ghi' nèka pon bulân Ramadan. Bulân Sya'ban nèka ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, para tarètan, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Dhâddhi, bulân Rejjeb ètoro' dhâri bulân Rejjeb nèka bulânna Allah. Bulân Sya'ban nèka bulânna Ghustè Kanjeng Nabi. Bulân Ramadan nèka, para tarètan, bulânna ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Torè kita ulas, para tarètan, dhâri bulân Rejjeb. Bulân Rejjeb nèka, para tarètan, bulânna Allah. Karena tepatnya pada tanggal 27 bulân Rejjeb, Allah Subhanahu wa Ta'ala awal pertama kali mewajibkan tuntunan sholat dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan. Karena bâdâ acara pengajian Isra wal Mi'raj. Èngghi napa bhunten? Niat nyalamettè ibadana abâ', mandhâr moghâ taon dâteng sajân istiqomah. Bânnè ghun pèra' ghirut sè mabâdâ pangajiân Mi'raj. Maka para tarètan, mon soro mabâdâ acara pangajiân, cè' semangat. Maka para tarètan, la saamponna ngalaksana'aghi ibadah, cè' lemmot. Cè' lemmot, ta' semangat. Maka para tarètan, gheddur. Nèka mon ibadah, gheddur, cè' gheddur. Ah, nèka para, bhender ta' bhender? Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi, ngèrèng kita laksanakan napa yang menjadi tuntunan dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan, salat sè lèma' bâkto. Ngèrèng kita jaga kalabân istiqomah. Nèka para tarètan. Karena salat sè lèma' bâkto, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "As-shalawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ah kaffaratun lima bainahunna." Jadi, salat lèma' bâkto bân palaksanaan salat Jum'at dâ' ka Jum'at sè bhâkal dâteng, bhâkal ponapa? Menghapus dhusa-dhusana ghulâ bi' panjhennengngan selagi tidak dilakukan dosa-dosa yang besar. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan Kanjeng Nabi nèka adhâbu, para tarètan, pasèra orèng sè abhâjâng teppa' kalabân bâktona. Teppa' kalabân bâktona. Wa asbagha wudu'aha. Nyemporna'aghi wudu'na. Ponapa yang berkaitan kalabân salat, èsemporna'aghi. Wudu'na jhâ' bân-sobân. Èngghi napa bhunten? Èbâcco tello kalè, mowana tanangnga èbâcco tello kalè. Obu'na kopèngnga tello kalè, sokona tello kalè, para tarètan. Kodhu saka'dinto. Ini yang diajarkan oleh guru-guruna ghulâ bi' panjhennengngan. Dhâddhi jhâ' nala' sè nyamanna, para tarètan. Èbâccoè sakalèyan. Pokok kas-lekkasan sakèng dhâri kabhuruna. Abhâjâng sè nèka kèya. Ta' dâpa' 5 mennit, ran, tabi' dzikir. Para tarètan. Nèka nyamana bhâjâng sè bân-sarobân, ya. Nèka para tarètan. Ya, mon polana urusan ètarèma bânnè wilayana bâ'-abâ', tapè mon abâ' ta' sopan ka Pangèran, masa' ibadah nga' ghânèka sè ètarèma? Èngghi napa bhunten? Dhâddhi samporna'aghi wudu'na, samporna'aghi. Saka'dinto jhughân para tarètan. Bânnè ghun pèra' wudu'na. Ruku'na kèya. Jhâ' ru-kabhuru. Nèka para tarètan, ruku', tasbihna èbâca tello kalè. Mon berjamaah, mon abhâjâng kadhibi', èpalebbi 15 kalè ta' masalah. Nèka para tarètan. Tapè mon berjamaah, imam kodhu bisa membaca kondisina makmum. Nèka para tarètan. Bânnè ghun pèra' bâcaan tasbihna, termasuk bâcaan-bâcaan sorat polè. Nèka para tarètan. Bâca kellas sareng bersalam. Maca sorat, Yasin, para tarètan, lobâr ma'mumma. Lobâr ta' lobâr? Marè Fatihah, Yasin wal Qur'anil Azim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Nèka para tarètan. Tuh, dan ma'mum tompes belum setia. Ma' sè baca Yasin nèka para tarètan. Dhâddhi imam kodhu bisa membaca kondisina ma'mum. Mon kondisina ma'mum daerah-daerah ka'dinto nèka bân salam kan kelas kulhu, hi. Itu pun baca kulhu cocok imam. Para tarètan. Qul huwallahu ahad. Ini pun ta' qul huwallahu ahad. Kulnas. Qul a'udzu birabbin nas. Nèka para tarètan. Kulkas. Ya, kota lekas. Allahumma shalli ala Muhammad. Imam super cepat para tarètan nèka cocok ka kemakmuman. Nèka para tarètan cocok ta' cocok? Nah, tembak mohon maaf, para tarètan dan aku boleh saya sholat-sholat sè lanjut. Ngasiap makmum aku. Arèya imam aghâbây lako. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, imam kodhu bisa membaca kondisina makmum. Tello kalè, rukuk tello kalè, sujud sakalè jhughân, èbâca tello kalè. Mon abhujâng kadhibi', palanjhâng pon ta' apa-apa. Ta' ponapa para tarètan. Para èbâca 11 kalè, 15 kalè, 20 kalè bâcaan tasbih ngèrèng. Saka-sokana ghulâ bi' panjhennengngan. Tapè mon abâ' solat berjamaah, karena hajat makmum nèka para tarètan antara sèttong bân sè laèn nèka ta' samè. Mèlana seddheng-seddheng bhâi. Èngghi napa bhunten? Marè bâcaan Fatihah para tarètan, maos sorat sè dâ'-pandâ', Qul a'udzu birabbin nas. Mon nyarè sè bâk lanjhâng, Hal ataka haditsul ghasyiyah, ngèrèng ampon. Insyaallah, mon èsamporna'aghi ibadahna, èsamporna'aghi ponapa yang berkaitan kalabân ibadah nèka para tarètan, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Arajat ilas sama." Ghânjhârânna bhâjâng nèka bhâkal ongghâ ka langngè'. Bhâkal ongghâ ka langngè' pas bhâjâng nèka ngoca', taqul, adhâbu, adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hafizakallah kama hafadtani." Ya Allah, nyo'on jâgâ'aghi, Ghustè, orèng-orèng sè ampon ajâgâ dâ' ka abdhina, Ghustè. Dhâddhi, bâ'ân nèka para tarètan bhâkal èlindhungè kalabân ibadana ghulâ bi' panjhennengngan. Amin ya rabbal amin. Allahumma. Mèla lerres neng dâlem Al-Qur'an Allah adhâbu, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dhâddhi, ibadana abâ' nèka para tarètan bisa nyegghâ ghulâ bi' panjhennengngan untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak terpuji, atau bahkan bhâjâng nèka para tarètan bisa nyegghâ dâ' ka bâ'-abâ'ân para tarètan dâri kaniyaddhiyâ bân niyat-niyat ta' mapana orèng laèn. Insyaallah èrèksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, èjâgâ oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ manfaata, mandhâr moghâ barokah. Amin ya rabbal amin. Allahumma. Èlmo sè èkaollè bâdâ neng Yayasan Nurul Iman nèka para tarètan, mudah-mudahan èdhâddhiyâghi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sakadhâr dâri bhâdhân kaulâ sakonè', mandhâr moghâ manfaat barokah. Hadanallahu wa iyyakum bi ahsanit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tawwil a'marana, wa hassin a'malana, wa hassin akhlaqana, wa sahhi ajsadana, wasyfi mardana, wa nawwir qulubana, wa tsabbit imanana, wa sahhil umurana, wa hassin muradana, wa wassi' arzaqana rizqan halalan thayyiban, وإلى الخير قربنا وعن الشر باعدنا. اللهم يا قاضي الحاجات، اكشف عنا كروبنا. اللهم يا قاضي الحاجات، اقض عنا ديوننا. اللهم يا قاضي الحاجات، اقض حوائجنا حوائج الدنيا والآخرة. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم ارزقنا حسن الختام، الموت على الإيمان والإسلام، والدخول في دار السلام، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. هذه الدار دار الله، عمرها يا ربي بجاهك يا رسول الله. هذه الدار دار الله، عمرها يا ربي بجاهك يا رسول الله. هذه الدار دار الله، عمرها يا ربي بجاهك يا رسول الله. هذه الدار دار الله، عمرها يا ربي بجاهك يا رسول الله. اللهم بارك لنا في أزواجنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا. اللهم بارك لنا في معهدنا نور الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في معهدنا نور الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في مدرستنا نور الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة.